Bubagra long live, long live, long live. Tiprasa long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Agami nirbachone rashtriyo prodhan montri dole dole jog din, jog din, jog din. Agami nirbachone rashtriyo prodhan montri dole dole. YTF long live, long live, long live. Agami nirbachone BJP ke amra ekti vote dicchi na, dicchi na, debo na. Dalal bal mithyabadi BJP ke amra ekti vote dicchi na, dicchi na, debo na. Bubagra long live, long live, long live. Maharaja long live, long live, long live. Ek line na kore, ek line na kore. He, poredi gele thakka guri dibonge, senne guri guri. Manuj, senne guri atte no pare. Tumi doccho onile mije hoda hor. Tumi doccho mije hoda hor, onile bat pai gom noi. Te tumi je somaj guri elaka ham no gotte, sini mije hoda bujo. One no hona tumi. Tara nitte maye duje je gurche no matara. Hitte mui lal sora nirmul guri di mane sogol ani lage nirmul. Lal sora iyan mane gocche. Boro boro challenge gocchone hi? Iya. Onire hoi jonne je paribo. Ta gorot boide jeno ta thare. Gorot boide thare na mui hoi poribar mo iya, Tripura Motha join goron kasi mai jala. Ahi re din gumna. Hai re din gumna ta. Hitte mo puro mui baki baki. Ba, ike lal sora area butone. Hi hobe, dulu sora no ulo. Onile, onile ora hi, dora dole ora nahi. Onile maramari no goriba. Onile MN, onile ideology nile, iya, political guri bole. Onile mije hoda no hobo. Se miss call no hobo. He? Se miss call no hobo. Ere ga somaj hoda no hobo. Amre hono lage, tara gele hon. Sini manjore ar bauta baji dine lab no obo. Hon sini dora goccho babilo. Jigune nahi tumi ebo ago mor potta sai more hoi peni ago. Mui agong toma loge. Tumi heliyo ei pariba, porjuyo ei pariba. Jigune nahi tomare prolobhon gore sini hole 30 family. Mor ije baga 30 family. 30 family u, aro bej ba 30 family ure, attine agonne. Sere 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 bongne hi mo somajjone, more jibone hoj bang sibone hi hodonne? Mui helle no ole porjito ole mui agon kore. Sobot kucchu na halani moi. Hi guribe tumi? Manuj je hono ekkan karone tara iya baddho gocchon. He? Saguri age no goccho, saguri age, saguri age, tene ham no obo. Saguri age tumi baddho. Dine ni siye dibo de saguri. BJP amlo din paribo. Di paribo ubo, Anganwadi di paribo, tar poredi, mui to helper, helper, helper na, tarar pension gere di paribo. Helper hi age? Mui to sini hole ora. Na, na, ekmatro hospital chalu da. Sini pare ne jo, ta hur sauri ba. He? Esre te bela, hujuli bor hor mui. Hujuli bor hor. Tumi Tripura Motha sara, tomar baji banne, amaro baji banne. Ikkine hinde sunonge ekkana mo manuchchune giri jone bile, hodon diya. Ai ro pordat dol guri de, pani de, pani de, te hi ago lage, erok de babri de. Ma, te se manuchcho hote. Te bana pordat to loi obore nai. Pani eno obore nai. Te khem nei amar. Hi? Somaj guri, somaj guri ne, ere ekka ham di no paror. Ami bana jodi ki bat pari, sat pari guri ne ami, banami, sanami guri suri pari guri. Gorib manuchchune hi suri pako. Biju ase. Biju ase. Hono sorkar amar mane amu. Biju hure hure rega tenga no pade. Te manuchchune rega, iya, Biju hure hure jodi tenga no pan, Biju ingi pare ba. Biju age, Bihu age, Buisu age. Igun ingi sale bak, ingi Biju hebo mana. Taran bibek age. Mui tomare honora mo dukke hoito Tripura Motha obagi birine mui aja gorong. Judi amar karjokolap gom ole. Mor hoda olode, ikkine Tripura Motha hitte elo. Ei karonan tomaidu bujibar dorkar age, ebong tumiyo bujibar dorkar age. Mui Tripura Motha joining dibar diyan karon age. Ekkan hoda, ekkan ole baddho gocchon 1 bojor age. Iyan olode somaj porettun tuli mui ama Maharajare puo gorongor. Iyan karon. Ekkan karon olode more baddho gocchonde. Mane tara hada hatti oyonde. Tara hada hatti oyon, jaga no adon. Tar poredi hiju mane hada hatti mane helang helang obatte. Te mui atte guri tarare side iri di chonge. Siyan olode main karon. Te rajar hoda do hone lam nei, mui tare follow gorong, mui rajare gom pang, ecche din duri, mui rajar loge loge mui ham gurim, as a Chakma ijebe, jehetu agedi ekkan bibhinno bhabe somalochona goron, rajabo Chakmaunore sompurno biddes monobhab tar age ebong bibhinno dik guribar, sei ekkan rajnoitik bibhinno somalochona goron. To senotteiyo mui senot jemon se jinissani no thai parang, senotte mui rajabore Chakma ijebe mui te jekkon baji thang, mui jekkon baji thang, rajabore mui sahajjo sohojogita guribatte ejong te mui. Ei olode main uddesho. Iyan aja gorongor. Bap-belok, ecche joining program-anot ubosthit amar block president, ama Hongsoda, tar poredi enot amar, sorry, sobhapoti, ei Hakka Ragumoni, ar bekkunore do serokkani photo iye hobor no pang, nuo nuo ijebe ecche just joining gorongor ni. Te porobortide judi ham gotte judi obhiggota oi, te sini iye gurim ai, iye guribar chesta gurim ai. Te jai hok, ecche jehetu joining program ninei oi onusthan, ei joining program-or onusthanor bepare mui tomai dui ekkan jen hoda tuli dhuribatte jangor. Hitte joining program, mo joining program-or bepare hoda hobatte hongor mui tomai dui. Ama adamot ba amar BJP-r manuchchune hoito ebo hobor no pan, Anil Chakma hi karone Tipra Mothat joining gore. Te seno bepare yo hiju manjore hiju obogoto gorana dorkar age mor.